Salut à tous, c'est Léo. On se retrouve aujourd'hui sur mon écran pour un nouveau tuto dans ClickFunnels. Ce dont on va parler aujourd'hui, c'est comment dupliquer une étape dans un funnel. Et donc là, je vais vous montrer. Donc là, on est sur mon écran, on a un opt-in qui est ici. Donc là, on est en bas de mon funnel. On aimerait l'utiliser pour, pourquoi pas, changer quelques parties du funnel. Donc on ne parle pas ici de split test. Ça, je vous le montrerai dans une autre vidéo. Mais simplement de pourquoi pas changer l'image, etc. Donc ici on a en bas à droite clone funnel step, donc on va cliquer dessus. Ensuite on va cliquer ici sur le bouton bleu add to funnel et notre funnel copié apparaît ici tout en bas. Donc là, il était ici à l'origine, il apparaît maintenant ici tout en bas. Donc on a un nouveau funnel identique au précédent dans lequel on va pouvoir effectuer des changements. Voilà, c'était un tuto très très simple pour aujourd'hui. N'hésitez pas, si vous avez des questions, à me les poser dans les commentaires. Je peux peut-être vous montrer quelque chose. Si vous voulez changer le nom de ce funnel dès maintenant, vous pouvez ici le faire dans « Publishing ». Et ici, vous allez pouvoir changer le nom du funnel ainsi que le lien qui est à la fin de son URL. Voilà. Posez-moi vos questions dans les commentaires. J'y répondrai en vidéo dès que possible. C'était Léo. Ciao.